Myitkyina shata pru mana wang shawng kaw sanat gap hkrum ai Maisak wang kaw na shadang Seng Htwe Awng hpe Myen Hpyen Gumshem dap ni gawn Myitkyina tara rung kaw amu hpaw da ai lam chye lu ai. Shawk shawn ai amu gaw laisin n lu ai mawdaw gau amu hte hkrup mara mawdaw gau ai amu pungma lahkawng hte amu hpaw da ai rai nna, ya na zawn amu hpaw da ai lam gaw shanhte a mara hpe gawn ai hku nna, san san shayak sha ai lam re nga nna, ni kahtep ai nta masha langai tsun ai. Ya aten shadang Seng Htwe Awng hpe bai dat ya ai lam nga ai rai tim, sanat pala hkra hkala ai majaw, naw tsi gawn lajang hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai. Seng Htwe Awng hpe December 16 ya shana shata pru mana wang shawng kaw sin nga ai Myen Hpyen Gumshem dap ni palik ni gawn gap da ai rai nna, dai shana sha shata pru kaw na mung shawa nga dum nta makau grup yin hkan, hkrup mara sanat gap kabaw ai lam galaw ai re. Myen Hpyen Gumshem dap hpyen la ni hte palik ni gaw, lai wa lai sa mung shawa ni hpe san jep ai lam ni dingyang naw galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai.